Tatalaba mono kuchitika Confesses Tatalaba mono kuchitika Ndalama imoti Tabu tukufunza kwanza nikukunena kuti kaya Jerumani ipamba ndi mabuba ilonse amene akugwisa ntchito kutumizana na ndalama kunja kupita kumahali kupita ku UK imene tikuchitira pakati pathu ndi gawo limodzi kanza amasagwirika ndi manja chifukwa kaya Jerumani zimatha kutheka foni ndalama ili mfoni muri mzira zako samina ndi foni kapena sokugula malonda kuvirira pafoni ndi pafoni ndi gawo limodzi komano kusiyana kwake ndi zimene zibwereka zigose lapansi ndi uku njira yayo ya Jerumani ndizo nyingi mpamba ndiyo ndofuna kutiphunzitsa mmene tingagwirizire ndalama ndi tingagwirizire ntchito koma ndalama yapepa ikadalibe pakati pathu chifukwa ya Jerumani ndizo nyingi mpamba ni makampani chabe amene akungowuza njira imeneyi boma talikutunsa kashi yake imene tikugwisa ntchito ndizo kumatheka kulenga ndalama makampani ndikugwisa ntchito ya boma komano ndalama sagwirika ndi manjayi chimene chichitike boma kapena kuti Reserve Bank ndimene itenge charge sopano pa ndalama iziyelesa ndiyoyo ndikuti boma likesa ndalama zawo zakachisi ndikubweresa kachilero ndikuti ku reserve kuja kumene kumasungidwa ndalama zamapepazi kukakhala makompyuta amene akupanga system ndalama ya boma inopamba kuyankhana Sister Gertrude. Mungonjezera zimene brother Ipo ayankhula maziko andalama yosagwirika anachitika kale panopa tinayambapo mwina pa Chingerezi tinene kuti implementation inayamba Airtel Money mainamba Airtel okhaokha kenaka inapangidwa upgrade system Airtel tumpamba kenaka system yapangidwa upgrade mkuchokera ku mafoni kupita ku banki kapena kuchoka ku banki kupita ku mafoni komanso banki ikulumizirana ndi banki iyi ndalama zija zikumatheka ndithu kugwirisa ntchito koma osaziwona munthu ali kwagula kapena ali ku blantyre wawo dazitenje kunzuzo akukwanitsa munthu kutumiza ndalama kunzuzo kugwirisa ntchito zomwezo za matransfer mu network izi apasira basi kumene kuja mpaka na katundu amupeza munthu ku blantyre anthu osaonana posagwiridwa ndalama kutako tilikale mu system ya ndalama yosagwirika ndinazapereka chitsanzo kutumiki wa kungumbe uja kuti tinayamba pa 31 December tikutha mayunits okala ndipo zinathadi pano kuti magwirisa ntchito mayunits okala komanso palibe kugula mayunits kugwirisa ntchito ndalama paja china chaka chanji chimenechi inali 2024 chikulowa 2025 zikomo kwambiri kusonyeza kuti kuyambira pa 1 January 2025 kufika lero 2026 mayunits okala masomo sakupezeka komanso sitinaone ngati tikugwirisa ntchito ngakhale foni tikuyankhulayi kuteko tagulira mu digital system ndalama yosagwirikayo ndipo chaka chathafu tikupanga zimenezo pa 31 December paso athesaso nkhani ya mabanki kuti macheke sazikhalako ndinayankhulako kuti macheke sazikhalako kuteko nkhani yake ndi chitetezo ndikuwuzeni brother uli ndi 1 million mu foni mose wa lero uyama keypad kukubera foni imene isudandaula chifupini ndiweyo ndalama zimakhala kuti zili safe koma kukubera wallet kapena handbag moti muli 1 million sikulira kwake kuteko pali chitetezo chimene chilimo ndithu nkhani chitetezo komanso Bible linakamba nkhani mukazamva kuti chitetezo ndi chani paja mtendere
ndekuti muziwa sonena kuti china chake chachikuluso chili pambali pakepa kuteko tikamakhala tiziziwa zonena kuti ngati ndi foundation ngati ndi mapilala a digital money ife tikuumba nawo tikumanga nawo ndipo tikuchita nawo tinayamba kale mwina mbuyo mundakhala ndikunena kuti satana waumba mbiya ndipo mbiyayo tikulowa moto ukhaupanda kuti takamiza chabwino koma mbiyayo tsiku lino satana kazango isonkhezera moto ikazayamba kutentha ndi pamene tizazindikire kuti tilidi mu mbiya ndipo mbiya isimuyenera kukhala ndi chifukwa chake mwina mukutumikira kwanga kungumbe kunabwera uthenga umene mwapaderadera ndinachita kuuzidwa kuti tiuzane kuti tibwerere kukale nkhani ndiona kuti mumbiya mutituluke munkatikalwa mukale brother ndithere pamenepo so anoto muti palamulira mafunso ameneno chabwino sister blessing I think if zingapo zimene zilipo zimene mwina funso loyamba inaonena kuti kodi digital money ndi chani kunena kuti satana paja ndochenjera ngati njoka ndi amasiweresa maganizidwe athu chifukwa ulakhala kuti zoloweretsa kugwiritsa ntchito zinthu za electronics kapena kuti electronic money imene digital money kunena kuti umatha kukhala kuti ndi ndalama ku banki umatha kuitulutsa kugulira chinthu china chilichonse koma ndalama imene kuyikamba ku digital currency imene ukamba pano payi ndi ndalama imene ili ngati vicho chichawande kuti chani ndifuna ndifotokoze vicho kubwera kwa covid kunabweretsa zinthu zambiri za vicho zosaoneka ndi maso koma zinthu zozikumatheka ayi ma meeting mene tikupangira papa ndoti ndi vicho meeting sitili mala amodzi koma nozikutheka inde momwemo gani ya digital currency gani ya digital currency imene kubwerayi ikuyenera kuti pasaganizo la mmene timapangira ndi airtime kuti tikangogula airtime singabwererenso ku ndalama tikangogula mayunitsi amagesi sangabwererenso ku ndalama tikangogula china chijani madzi sangabwererenso ku ndalama imakhala kuti apita imene ndi pamene tikukamba za CBD centralized banking digital currency imene tikuyembekeza kuti digital money imene kubwerayi tiziganizira imene ili ngati airtime ndi chifukwa chake ili yaboma ili programmable money kunena kuti ndoti sungapange chilichonse iwo wavumireze tilibenso ufulu so kapusipusi kampamba Airtel Money mene tikukamba za digital money sinzakhalaso za Airtel Money za ufulu zoti ndikhoza kukagulira chakuti ndikhoza kupangira chakuti ayi ndithu izakhala ndalama yosaoneka mene ili ngati cryptocurrency namati ka bitcoin kachani zimene akuziyesa kale pano pa zilipo zonena kuti munthu sungagule ineyo ndithu ndimafuna ndingopangapo comment bonkhani imeneyo sinuzwa ngati pafunso la virtual lija ndayankhapo bwinobwino aitanzoza funso limene linabwera apa ndilonena kuti kodi digital money ndi achina mpambawa Airtel achina mukuruwa nde nonse atatu mwafotokozera zinthuzi nde ndibwerezanso funsoli omvera amve kuti digital money ndi zinthu zimene zizi kapena ayi tiyambe ndi sister Bless ineyo kafukufuku wanga ayi ndi izizi plus kanthu kena kamene panopa palibe tizigwiritsa ntchito makompyuta intaneti ndalama sitizayionanso ina imene kubwerako iyoyo kusiyana kwake ndikonena kuti sizikufanana ndi izi fuka iyi Airtel Money chani tinayo control ifeyo ngati munthu koma inayo idzakhala ngati imakhalira ngati ya banki ife munthu azikhala ngati banki yeyo iweyo ngati ndiwe Standard Bank iweyo ngati ndiwe National Bank kuti uzipanga uzikhala kuti iweyo ndi Reserve Bank mukulumikizana direct kusiyana kwake ndikumene kongo mlalikibra bwanka kwangaso ndikoza kufotokoza kunena kuti mareheso amaambika ndi practice practice yosi mareheso kuma kupenda practice yo mareheso sangakhalira so ena vanhu mareheso
practice again ndimene tikuyika ngayi kuti maheso anga taimani kaye munalikibra kodi maheso ndi practice zosiyana kuti ndi maheso amachitika kuti awandanyamba ka maheso amachitika athainira kuzika chabwino koma timbofika kuti ngokole kuzonena kuti practice ichenicheni zosiyana chabwino timayenera kupanga zinthu practice uchiphunzire kuti uzakwanise chenichenicho so njira zinazi ndizongophunzira chenichenicho koma ndizosiyana siringane kuti zichili ndiyichi kuti njana imene tikuyifotokoza imene bhaibuli ikufotokozayi ndi njana imene dziko lonse lapansi azakhale nayo ndipo munthu aliyense azaphunzire kuti akhale nayo kuti agule chifanso chabwino tili ndi anthu amene ali ndi mafoni ndiye tili ndi anthu amene alibe mafoni koma onsewo akumakwanisa kugula koma njana imene ikazakhazikika uzakhala mtundu umodzi wa munthu basi ndikuti pamenepo sister muyankha mwachindunji motani brother timukhala mwachindunji koma ndiyesera kuyankha chabwino ambirira ndigwirizane ndi mawu amene ananena sister Bless kuti satana ndochenjera satana ndochenjera komanso chimene tingadziwe nchiona kuti satana sasintha chilungamo cha malemba sachotsa kapena nditero chilungamo cha malemba koma amangosintha kuonjezera mu zina zimene iyeyo akuzoti zikalowamo zisinthisa china chilichonse kuchenjera kwa satana ndikone kuti kapena mwachindunji ndikuwuzani kunena kuti eya payambapo eya wanga akubwerera ponena kuti satana anayamuka kale pa mawu aja mwawerenga brother ndipo anadziwa zoti anaululidwa ndipo kuti angobwera ndikuuze naliyese kunjako ali ndi kake kamene amadziwa zona kuti akakaka kakundichosa pamaso pa Mulungu kaya ndi mowa kaya ndikuba koma kungobwera nacho kunena kuti lemba la chilombo lija ndiliteni landirani olole nako kandirani kuti mufuna ndikapye koma atalipira koma anadziwa kunena kuti ndikabwera nacho mwachindunji chisizitheka nde wakhala kupanga zinthu zonena kuti munthu ampange akhale vulnerable akhale helpless afike ponena kuti achite chinthucho asowe mtengo ogwira ndi chimodzi mwa icho ndikubweretsa zinthu ngati mafoniwa ndikubweretsa magwiritsidwe ntchito kayenda makompyuta kuti opoyamba nali foni ya mu ofesi kenaka mabusi mabusi mujamu machita kuti ukuchoke kwanu ukadikirire foni yochita mwauzana nthawi kenaka mafoni anambo mapezeka mmakomo mobile kamati 2110 kenaka ya ma 1110 iye koma mafoni opinda iye koma mafoni opapasa zinthu zikupita dopapasa panopafika pa ma 3-4 opinda katatu foni imodzi koma yoipinda patatu achina matesla ali momwemo kuti so yathera pamene papa ikhale kupita kuti ikupita chitsogolo chimodzimodzinso nkhani ya magwiritsidwe ntchito a ndalama ndinayambira kutali kwambiri kosinthana zinthu kogwiritsa ntchito masheo kenaka mapepala awa lero mapepala ajaso akuchoka tikuyamba kumangotumizirana Airtel kenaka Airtel mpamba kenaka iyayi banki ndi Airtel utoko muchimene kumene tikulowerako tikhala vulnerable kunena kuti sitizathaso kubwerera pambuyo kuteko mafunso ambiri amene akubwera lero ndoti kodi akutichokera mwina pa uthenga akuti tibwerere kukale ndipo kukale palibe kugula ndi kugwiritsa ntchito ndalama tikhala opanda mafoni chifukwa kuphiri kumene anati tithawireko kulibeko network kugwiritsa ntchito sofoni zikukatheka zikutanthauza kunena kuti ndekuti sitipanga nawo nkhawa imene ilipo ndionena kuti zingatheke kukhala opanda foni chifukwa funso lina ndithu limene ndinaliza linali lipenero yabwino ndisafike kumeneko koma yankho likhale lonena kuti izizi zinayamba kale ndipo kwa amene anaziyamba kalewo zafika pa advanced stage chanzikati kunena chosagwirikacho chayamba kale kugwira ntchito kwathu kuno zafikako mochedwa so utanthauza kunena kuti ngati ndi nkhani ya ndalamayi digital money
ineyo mukandifunsa ndinena kuti yayamba ndipo ndimene tilimo chifukwa kumene tikulowera kwazingopanga upgrade azingopanga upgrade andipe tizikhala tikuyenda ndi upgrade yomweyo tizikhala tikulowera nayo kuti popanda sokufunsa koma tikafika pona kuti ayambano kuchita control kuti uyuyo akufuna grade koma sali tumugolo lopanga nawo lamulo la dziko yakukana tiyeni tigwire niki iya satenge ndalama mukutanthauza kuti ndinaperekapo chitsanzo ndinaperekapo chitsanzo kuti nthawi ina ndinkatolera chipepeso chanzathu akuntchito chifukwa ndalama zimatuluka nkumalowa anafikapo ndibulokera account sindinadziwa kuti andibulokera ndikapitako Airtel poti ndalama zambiri za mwino wake ndipange bwanji ndi pamene amazati atipasani nambalayo nditapatsa anazandiuza kodi ndinwete abasipitani ndatiuza basipitani bwanji ati mafuna tikuziweni timadabwa matransaction akuyenda pa nambala imene ndiye timaona ngati mwina ndakuba kutanthauza kunena kuti musipe center network imene magwira pa mafoni anthu ochuluka koma anakwanisa kugwira network pa foni panga pokha mpaka zinandiumiriza kuti ndipite ndipo zinakaululika kuti anachitadi kugwira mwadala network pa foni panga kuti wandimayankhula kuna kuti mulungu anachithekesa ichi kuti mwina atipase chithunzithunzi cha chimene chikubwera kutsogolo ndithere pamenepa omvera nkhani itu ndimene tikukambirana apapa pakadali pano tikuyamba takambirana ke nkhani ya ndalama yosagwira ndi manjayi mufunso amene anthu mukumafunsa kuti kodi ndalama yosagwira ndi manjayi ndi zimene tikupanga panopozi kuti Airtel to Airtel, Airtel to Mpamba, Mpamba to Mpamba, Mpamba to Airtel, kapenanso Mpamba to Mukuru, Mukuru to Mpamba chifukwa panopozi kutheka zimenezozo kapena National Bank to Mpamba to Airtel, Airtel TNM to National Bank zikuthekanso zonsezo. Alipo azimayi ambiri lero amene akuchita mabizinesi azovala nsapato kumaoda ku Tanzania amangona pa intaneti kukambirana kutumiza ndalamazo katundu kunoko nkufika winanso Malawi ngatine ndikungotumizanso ndalama pa foni kugula nsapato kwa munthu wina amene mwina ali ku Blantyre iye nkunditumizira pa galimoto ife osaonana zimenezo zikuchitika ndanthu mafunso kuti si imene iyi ndalamayi ndi anthu atatu watu kuyankha ndi umene ayankhapo komano ndingokumbutsani pang'ono chitsanzo chimene Mlaliki Brana fotokoza ngakhala masokoneza pang'ono munthu ali ndi ukwati ndi kumakhala nthawi imeneno amatenga anthu amene akakhala kuvina pa ukwati aja amati bridal party amakapanga mariheso ndoti kuyesezera zimene akazichite pa tsiku la ukwatiro ndi akakhala asankha nyimbo tikalowera Paradise ya Advent Hope Ministries imakhala Paradise yo ngati akuna kuti mastepe athu tiziti wina akaponya kutsogolo wina pambuyo zimene akupanga pa marihesozo likafika tsiku la ukwati wa Mlaliki Ibra Gwaza nyimbo yake idzakhala itiyo kodi idzakhala yomweyo sayisintha nyimboyo mastepe amene amaponya ku mariheso aja adzasinthanso ngati adzakhala omwewo ndi mmene ankhira Sister Gertrude zimene tikupanga lero zipanopo ndi zimene zikhazikike tikachoka standard 1 imene tikuyendayi tikamafika standard 2 chifukwa upgrade imene fotokoza ija ukuchoka munthu kunkaka ukudzafika ku standard 1 uyo kuyenda standard 8 ndi kumadzafika form 1 ukamadzafika form 4 kumapita ku college ndi ma upgrade a moyo ndipo umakumana ndi dzina zimene kumbuyo kusoma kumana nazo ndi mastepe yake ndi amene tikuyendawa andalama yosagwira ndi manjayi tikuyenda pang'ono zokambiranazi kuti iniyo omvera ngatino mafunso mukhale nawo mukwanitse kufunsa monga mmene tikuyendera ndi zokambiranazi musapite kutsogolo kapena kutitengera kumbuyo kwambiri koma tidziyendera limodzi omvera ndi mafotokoza pamenepa kunena kuti tikuyenda mastepe athu pang'ono sitikuthamanga nalo phunziroli so apa timakamba nkhani ya ndalama yosagwira ndi manja munomo dziko lathu la Malawi chaka cha 2025 takati umalenga ma newspaper akumalemba kuti a Reserve Bank of Malawi
kunena kuti tipiteno ku ndalama yosagwira ndi manja. Zimene zanzanga munazowerengapo? Brother, ndi pamalengeza chimini basi chinkayenda ndithu kuti tichepese kugwiritsa ntchito ndalama zogwirika koma tizigwiritsa ntchito ma Airtel Money mpamba, makhadi aku banki. Zangati zimene basi ndithu ife tinayiona ikulengeza ndipo tinamva. Ndiponso omvera wina aliyense mndimboni ena amakumana nazo ena majambada amatitumizira kumaona choncho mafoni munso timalandira mauthengawo ndipo tili nawo akumpambaso nawo manena chepetsani kukhala pa line mukhoza kulipira mabilu muli pa nyumba nkhani yake ndiyo khayokhayo. Ndipo kungonjezera lero aonjezera mtengo umene ukhoza kutengera ndalama pa Airtel Money kuti ukhoza kutenga 1 million pa tsiku. Nthawi imodzi ndi zimene zilinso zoti afuna kuti tizigula motero mundito. Lero pa 12 January alengeza choncho mafoni. Omveratu zinthuzi zikuyenda upgrade ija afotokoza sitsaketu ja ndimene kuchitikaya akupanga upgrade pang'ono ndi meta zolowerera nkhani ya ma units okala chapanonso atu siti kumafunsa kanthu wakumudzi kanthu wakutawoni tazolowera mu standard 1 mchatachokamo tili mu standard 2 paliso akhala ndi mafunso meneso zikuyendera izizi pang'ono tikamayenda muona ndalama zapepala zisinkanzi kumachepa ndipo zambakale kuchepa mwina ansapanga notice zikunkani zichepa kale ndalama zapepala pang'ono ndi pang'ono mushopo kuti ulipire patsogolo pawo pakanaino umayitaona kuti angati tindi ndalama kahingi nyendekhala ndio kumangoganiza kuti basi ndingotuluka ndikapange ndili nkali moto panja. Chabwino mukhonza kuona ngakhale tikamayenda m'misika anthu ozogulitsa za malonda mukumaona zotani pa nkhani ya kugwiritsa ntchito kwa ndalama za mmafoni mukumakumana ndi zotani tiyambeni mulakibra. Inatu mmachita kwambiri kudabwa kuti zinthu zikone kuti zachita pang'ono kwambiri. Panopa anjinga moto 47 mulilongo akuzire kuti akamainjesa njinga akakhabaiki bacha kumakhanishite pake kumani kusogoza kodi zonisira kuti ukhoza ngati ulibeka chiko kwangirikira kuchokera kukobiko zimene kale kwasira njinga muri zile zala makulipira kale kuti ukatenge yako ndalama kana zobweza zokuti lero sizimakhasi zote muntu vaireka ndamina zikhala amungotenga kupirira payadi kutenga kuliji lavo mwakabanza so zikuturukira pano anthu akakhandisho sakumaitira kukhandikodi nanu mwanzokugira kuisa majumbo kodi yakeli pambalipo zokuti zinthuzo zikumabwera munjerera kuti akupanga sotiziiseyazo mami kadea vimene kumano ukakhabira ufuna jumbo kuti nizamu usagwira ndi manja ukuza kungolipira chifukwa makodi alipo kale so panopa zili pamwamba zichitika pamwamba. Sister Gertrude mukamayenda kumagula zinthu nkhani yopanga upgrade nkhani izizi mafotokoza mulakibra ine mukumakumana ndi zotani? ogulitsa mango wa mulichero panopa umati kukumana ine ndalama ndilibe mutumiza kusonyeza kuti nayenso ali muchiti chomwecho muchimenechocho ndikuti foni ali nayo yoti anachitanso register zotumizirana ndalama ndinatumiziridwa ndalama ndi alamu anu anali kufiriki ndipo sinakule ndiwo zimatonekera kuti sinakupeza anthu oti nditengerepo ndalama icha ndinakapezeka kuti ndalipira china chilichonse chimene makagula kungogwiritsa ntchito foniyo kupita pa agent kuti nditenge kashi koma ndimati kungofika apa muli ndiye namba yake kutumiza mpaka ndina china chilichonse munsika ndekuti ndinagula zinthu zosiyana-siyana zina zochuluka zina zochepa koma ngakhale zochepa za 2000 ndikakuti timatumiza Airtel Money kumene tafika ndi nthawi iyi tafika kwina kwake mwina ndingoyankhulapo kunena kuti mbuyomu ndinachita nawo ndinapita ku Pirudi ndipo kumeneko ndi nthambija ya boma ya Magra
ikumanga atikumati connect a school kabinane kuti connect a school secondary school akumaika labo ya makompyuta imene ikhale ndi network yoti mabanja ozungulira azigwiritsa ntchito mwapolere ndipo pa secondary pakhala ndi tool labo imene mukha makompyuta mukha network internet zonse zabwinobwino ndi akunena kuti ngakhale operekera matope ogwira ntchito pomanga structure imeneyoyo akunena kuti aliyense akhale ndi nambala ya foni imene wapanga register either Airtel Money kapena Mpamba tikunena kuti awa ndi casual laborers ndeti ngopita ndi kachino zanu mwagwira masiku angati 1 week ekuwerengerana ma 2000 kanda ngati nkupereka zimenezo zatha ngeni mafuna ndingokukumbusani kunena kuti Airtel oyina kafuna kunena kuti ife tikufuna be masikashikati akhaleko sizikanatheka chifukwa zimenezi ndi nthambi imene iyi ya Magrai ndi nthambi imene ndi nthambi ndi boma kapena mwachidule kutanthauza kunena kuti Reserve Bank iso si ya anthu ndi achani ndi aboma ndi Reserve Bank ikunena kuti tiyeni tichepese apatu sakuumiriza koma ngopereka chiganizo chonkutunza ubwino wake ndi kufunikira kwake ifeyo tayamba tikupanga ziti zimenezozo kutoko panopa tikumati ndikawe mbanki ndikakhaba mmene mumadzadzira mu National Bank ndingogwiritsa ntchito khadi kulipirira izi kuteko mphwayi zimene zijazo zopita ku banki zija ndi zimene zikuzalidwa pakali panopa mwa ifeyo ndipite foni ndikagule magesi andingopangira pa foni pompa kutoko umene ndi ubwino umene ndi umene ukuzalidwa mwa ife umene nomawa tikapena tikamauzana kuna kuti komatu iziya kuti tibwerere tikuone kukhala zinthu zovuta chifukwa tikunka tikuzizolowera ndipo tikuzinjoya ndipo tikuziona zabwino sindikuziwa ngati ndafika poyankha imene ndimayenera kuchiyankha inu mwayankha ndipo zikumveka bwino lomwe kumene sindikudziwa Sister Blessing mundikonjezera ndisanapite patsogolo ndi funso lina kuonjezera kwanga apita kale kunsika apita kale kuzimene azikuchitika masukulumu ine mwina ndifotokozepo mbali ya MRA kwa munthu wa akaunti zaka zambuyo mu masiku akakwana pa 14 koma ndiye kumakhala nzere ukalipira ndalama ku MRA macheke kapena cash zimenezo ndi zimene MRA malola si malola kuti organization itumize ndalama uloza electronic amakana koma pakali pano kungoyambira 2024 kulipira msonkho eno lonse masiku ano kufunikira kunena kuti ulipiridwe mwa digital koposa cheka pana chitwa chiti kwambiri ndi msonkho wa withholding tax umene ndikale lonse umalipiridwa mwa digital kumangotumiza ngati bungwe kaya kampani ingotumiza direct kwa MRA komano panopa wina aliyense amene akulipira kumene utazikapo tax identification number ndengati iweyo kandwe kacholeba ulibe sunapange register kampani yako akumafuna national ID kuzonezonena kuti imene afolozera anthufe akutikonzetsera ulifina kecha chikulu njira yojinyo mweyo panopa pena pali ponse sungalipire kashi ngakhale ku MRA kumene amakonda ndalama kona kukana ndalama masiku apitawa mongonjezera pa zimene anena Sister Blessing tili ndi brother ina amene timatumikira nawo ndi messenger ndipo ndi auditor ndipo anaulula zina monga messenger zimene zikuchitika training imene ikunenedwa yonena kuti kodi kuemwaye kuzichitike pamene paka unali zotani kuti zina kuti izi tikuyankhula ndikuziwa ndikuzimva pazende zapamwako koma pali zina mkati mu zimene nditikakuya zimene notikambanena kuti zinthu zizathapo
mwina sasa kumbeka titazimpa ndi mavuto wako koma kodi nthawi yoti zipite kundende sinakwane wakuza kuti sinakwane ndani tocheza nawo amenewo pakanakhazakwirika zabwino ati zingoziluma mayankhulidwe koma chindunji cha nkhani imene iyi ilipo ndithu timakuzimvesera zinazo zoti abasitu latembenuka lanyamuka ndiponso lili pansetse dziko ayi zimene zoti mu programu ino omvera musadandaule ife tibwera nazo zimenezozo tikambirana pano tiuzana anthu ankateni ena abwera akamba zimenezi apa musadandaule konse cholinga tidziwe pamene tili chifukwa anthu apanopo sakubisanso iwonso akumanena poyera zinthuzo akumatilengezera kumatilumizira zinthu mumafoni mu cholinga afuna tizidziwa kwa iwowo akupereka information kwa anthu kuti anthu adziwe ndife tipereka information chifukwa mkati mwazokambiranamo apatu tingokambirana kaimwe dziko likuyendera koma tiyamba kulowa m'malemba ndikuona kuti kudulu siyo ukuti bwanji nanga ife tikhale modani masiku amdimawa mchimene tichite pano kodi munamaliza sister ndimafandiro ende pena pake ineyo ndakalizatu ndimangopanga comment zimene sister Grace amayankhula makamaka nkhani ya MRA kuti pali zina ndi komano mwina poti tikuyenda pang'ono MRA Malawi Revenue Authority ndi nkhani za misonkho mukakumbukira Mlaliki Ibra anayamba ndi nkhani za misonkhozo pokamba nkhani ya Augusto Kaisara ndipo nkhani za misonkhozo ndi zijanso zavuta kwa America ndi Donald Trump pokweza misonkho yake tidzigunda mwakuya zimenezo ndipo kumene kuli misonkhoko kumene kuli ndalama kumeneko kumene kuli ufulu wa munthu kapena ufulu wa munthu kuchotsedwa zigundika zonsezo kumvera anzanga watchula mbali zosiyanasiyana zimene akumana nazo m'madero osiyanasiyana koma tutadziwa ni kuti nkhani sili kwa anthu ogulitsa mango okha sili kwa anthu anjinga okha sili kuma minibasi kokha koma tusungakhale m'matchalichi pali matchalichi ambiri pakadali pano zopereka asiya kupereka kumapereka ndalama za pepalazi cash akumangoyendetsa timachina anthu akhala pampando alipo akuyankhula okay. Anthu akumangokhala pampando kamachini kakumapeza pompo akumangotenga tijati makadi tawo akati ku banki ndikuyendetsa mwe achotsera chopereka chimene iwo akufuna moyo wa ize moyo wa mtambasale pakadali pano machalichimo ndi zimene zikuchitika komanso tikudziwa kunomwe kuna kuti machalichi ambiri pakadali pano akulimbikitsa anthu kunena kuti dzipereka nchopereka kudzera ku banki ayikanso makodi yawo ndi sizinasiye malo zili pena paliponse ndipo anthu tazoloweradi kuyenda mulendo umenewu pa nkhani ya ndalama ndifuna tisunthepo kaye tipite ku nkhani ya chiphatso cha unzika chija tafotokoza nkhani ya chiphatso cha unzika timayerekezera ni nkhani za makadi akalekale mu nthawi ya chipani cha MCP nthawi ya Kamuzu Banda tukamba nkhani ya chiphatso cha unzika chosagwira ndi manja munachifotokoza kuti ndi chani kwenikweni ndipo omvera amva koma funso langa notsopano nkumanena kuti chiphatso cha unzika chosagwira ndi manjachi kuti munthu afike kuti akhale nacho chitachitike ndi chani tiyambe ndi pamene baba tiyamba ndi sister Blessing chiphatso cha unzika chosagwira ndi manja kuti munthu afike kuti ali nacho akhale nacho chitachitike ndi chani akuganizira Mlaliki Ibra chiphatso cha unzika kuti munthu afike kuti akhale nacho chosagwira ndi manja funso lingole mnalopeza ine ndaliganiza wajangu ndibini ine mafuna ndifuse kuti chitachitike ndi chani ndafuseni chizungu wedi ya chitachitike ndi chani Sister Gertrude mukuyankhula
ndimati ngati kusana konzeke ndikhoza pang'ono kuyambapo tiziponyezana kapena iyambani. ndimafuna kunena kuti chiphaso chakumzika ndiyamba ndi chitsanzo cha ineyo mwini. ndimakana kukhala ndi chiphaso cha nzika chomwechi chogwira ndi manjachi. chogwira ndi manja. ndimagwira ntchito mboma ku Capitol Hill. ndipo chinayamba ndi ku State House, nduna, ma MP kenaka maofesi aboma. ndekene ndinkanena kuti ine chimene chisindizakhala nacho ndipo sizitheka. koma inafika nthawi yoti ntchito ndalembedwa koma kunduza kuti papero sitikuyika mponi chifukwa mulibe chanzika. chanzika chosotu nditagonja ndalembetsa ndili ndi chipepala khadi sinatuluke. ndi akunduza unena kuti sitikuyikani papero chifukwa mulibe khadi yeniyeni ngakhale pepala muli nalo sitikuvomerani. ndinakachita kugwada m'maofesi ochikanatu koma umakachita ochondererano sopano kuti chonde ndipaseni chanzika. brother ndekuti pamenepopo ndathinidwa ndazingwa. ndikufunisisa ndalama ndili ndi vuto pena pake. ndinapeza kuti nditapemphapempha kugwadagwada maofesi mwana ndithandiza nkunditulutsira. mmene chinachija chifa chinaso chimazapezeka mochedwa mwinaso chakachitatha. okanani ndili nawo awiri, ya original ndi ya duplicate. koma ena amene anangopita ali nayo imodzi. kutirako kuti tifike na kuti aliyense akhala nacho chosagwirikacho achita stable driving license ndi passport kukhala ID yoti utha kugwirisira ntchito. akuzikana ziwirizi. akulisa mphamvu cha nzika kukhala ID yovomerezeka. kutirako pamene kumene tikolowera kumuja amanena brother Ibu maliheso mene mwachitira mwamalizisira kuti maliheso. ifikaponso nthawi yonena kuti ku bankiko kufunika chanzika chochosagwirika. kaya tikupita kunja masiku apitawa ndamva maiko akunena kuti tikafuna kuyenderana mu Africa muno sipazifunikanso passport kapena visa tizingogwirisa ntchito national ID. ndipo ndichoncho kutirako ndikuti ndipo ndichoncho. kutirako kumene tikulowera kumene kuku tikunka kumalechereche kuti ujeni chanzika chosagwirikacho chimene nochizigwira ntchito kwenikweni chifukwa chanzika chija chimazasowa umazatha kuchiwala waenda ulendo ndipo kufunika cha digital chimene suzichinyamula m'manja utako zifukwa za zikhala ziti zikhala zimenezo nde uli kale ndi account ku banki ndi akuuzeni kuti panopa tasiya za makhadi ogulika tikungonga skani izi tizingotere izi iweyo ungalole kukhala opanda chanzikacho. uminizika kupanga zimene iweyo sukufuna chifukwa pali condition ndi nkhani ya ndalama iyi. nkhani ya ndalama palibe angaisewere aliyense amafuna ndalama. ndipo azigwirira ntchito zili mu foni akukuza kuti ngati ufuna kutenga chanzika chijatulusa nitione digital kapangiseni nkhope scan mukapangise zala zanu kukhala ndi digital ID. ndikukuzani kunena kuti tokha tizanyamuka ndikukapangisa chifukwa tikufuna zina zake tithandizike. moyo utapanikizika pena pake. moyo utapanikizika kutiko pamene pakubwerera maonena kuti bwererani kukale chifukwa ngati ukufuna kupita kuchipatala ufunika ID. chipatala chimene ndachipita masiku apitawa ndichoti ukangofika ungosainira cholembera pena pake pooneka ngati ka screen. ikatoa information izingopita iweyo naizisa covid sunayezese akukuulula pamene paja pali vuto lako tilakuti bwera unatenga mankhwalawa unatenga zina chili chonse chikulongosodwa iwe usanalembe pena paliponse. utanthauza kunena kuti paliponse pamene tizilowa pakulowa chanzika lerolo mucha sister bless amanena kuti khadi lapazana loti la chipaminicha likufanana ndili kuti pena paliponse pamene pakufunika khadi kapena ID
uzafunika kuti utachite uzapereke chanzika chosagwirika chomwecho pali posi pamene pakulowa chanzika chogwirika pazofunika chanzika chosagwirika utanthauza kuti pali posi pamene pakugwira ntchito chanzikachi iweyo ngati uli mmodzi mwa anthu ogwirisa chanzikacho ndiye kuti chosagwirika chonso kwenna uzachitani uzachigwirise ndiye mulungu akunena kuti tibwerereko kale kumene kunalibeko izizi chifukwa amene tikuti upgrade tikupita chisogolo sitikubwera pamene nonse ukuti akasuka kwenikweni kwathunthu ndiye akuti tisapitirire nawo sewo oti akasukawo tibwerere kuti tisapange izi kulowa mukutaka sukako koma tibwerere mu zinthu zimene tizakwanise kutulukamo zikafika pothina chifukwa ngati sitibwerera kumene tikulowera sitizakwanisa kutuluka mu mbiyamo tinavalamulise mafoso mafoso ngosayamba ndipo ngambira amene mukwapalamula winake zigawo tikadali nazo anthu awiri inu Bless komanso Mlalikibra Sister Gertrude akuyambirani m'maso akolowera. Mlalikibra mukuti bwanji? Ndivele funso ndiyankha. Funso ndronena kuti chimene chitachitike nchiyani kuti mpaka natifike ku chiphatso chosagwira ndi manja. Bangono wa mai Satala bangono kuchitika Konsezi Satala bangono kuchitika Ndala mai mosi kukwira chito kwa dziko lonse Muntu aliyese atatipembedza sande Wina aliyese chitindo kwa sanja lake Konsezi Satala bangono kuchitika Konsezi Satala bangono kuchitika Satala bangono wa mai Satala bangono kuchitika Konsezi Satala bangono kuchitika Ndala mai mosi kukwira chito pa dziko lonse Muntu aliyese atatipembedza sande Satala bangono kuchitika Konsezi Satala bangono kuchitika Musaderekawa amai sandawi Musadayetima Asuku sandawi Azakala nafe ndipo azatiteteza Azatikimba ife ndi mapiko wake Konsezi Satala bangono kuchitika Konsezi Satala bangono kuchitika Musaderekawa amai sandawi Musadayetima akungu sandawi Azakala nafe ndipo azatiteteza Azatikimba ife ndi mapiko wake Satala bangono kuchitika Konsezi Satala bangono kuchitika Tiyeni tose tikale cheru Tonsepe Tiyeni tose tikale cheru Odi kusacheka Ambuye afunate Kusajenga ake Kuti akafume Tiyeni tose tikale cheru Tiyeni tose tikale cheru